beliau bahwasanya beliau belum lagi ganal, masih lagi halus, sudah masuk dalam martabat bubuhan wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bubuhan wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Safinatul Auliya yang dimasuki sidin nih, kapal bubuhan wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu masuk ke dalamnya, itu mengisyaratkan bahwasanya sidin adalah wali Allah. Nang kaya ini aja nah kita. Contohnya adalah orang nang handak tulak haji itu pakai pesawat, ya lah, pakai pesawat. Lalu nang masuk ke dalam pesawat itu, kalau pesawatnya khusus jamaah haji, maka nang masuk ke dalamnya adalah bubuhan jamaah haji. Bubuhan jamaah haji. Ada ulun takuni semalam waktu di Japdi Zamzam. Jar ulun, amunnya pesawat ini nah khusus gasan jamaah haji, maka siapa nang boleh masuk ke dalamnya? Amun kada selain jamaah haji, adakah nang boleh masuk ke dalamnya? Ada, guru ai. Pilot. Pilot nang boleh masuk ke dalam pesawat itu. Amun pilot itu sudah pasti boleh masuk ke dalamnya. Amun kadada pilot nang kaya apa? Nang kaya apa handak jalan pesawat? Pesawat Jokowi umpamanya, ya kada, pesawat khusus presiden. Adakah nang boleh masuk selain bubuhan presiden? Kada boleh. Bubuhan ajudan presiden, bubuhan presidennya, ajudan presidennya, itu nang boleh masuk ke dalam pesawat. Begitu jua Safinatul Aulia. Kapal bubuhan wali-wali ini kadada nang boleh masuk ke dalam kapal tersebut kecuali bubuhan wali-wali Allah, wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika beliau diizinkan masuk ke dalam kapal tersebut, ketika itulah beliau diangkat menjadi wali Allah, wali Allah. Dan ujar guru telah diisyaratkan bahwa ketika beliau bermimpi pertama kali kada boleh masuk, nang kedua kali kada boleh masuk, itu mengisyaratkan kepada kita, kita nih lah tabila membaca manakib, seharusnya kita mengambil pelajaran dan mengambil ibrah bahwasanya ini gawian wali sehingga bubuhan sidin itu menjadi wali Allah, wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman kadang kita bila membaca manakib wali-wali Allah Ta'ala itu, terkadang kita menjual wali lawan Allah Ta'ala. Kaya apa kita menjual wali lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ujar kita, "Ya Allah, amun ulun kabul hajat, nah, ulun baca manakib." Bila kabul hajat membaca manakib, paribahasanya kita berucap lawan Allah, "Bila ulun kabul hajat, Tuhan ai, baca manakib, bila kada kabul, kada baca." Pian mau-mau, kada-kada. Lawan Allah nih berucap, "Tasarah pian ja, Tuhan ai, bila pian minta bacaakan manakib wali pian, kabulakan hajat ulun." Bakakarasan lawan Tuhan jadinya. Kita padahal yang pas sebenarnya, baca dulu manakib wali Allah supaya kabul, supaya kabul hajat. Mudahan kabul hajat seberataan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Baca dulu manakib wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kabul, supaya kabul hajat. Lalu derajat dan kedudukan wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala itu didapat dengan taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isyarat dari mimpi beliau, sakali kada boleh masuk, dua kali kada boleh masuk, ketiga kali hanyar boleh masuk. Isyarat bahwasanya derajat dan kedudukan wali Allah Subhanahu wa Ta'ala kada bisa didapat begitu saja. Melewati taat ibadah, orangnya harus bailmu. Bailmu dulu, hanyar baibadah. Imbah baibadah, makanya telah di dalam manakib nih, bahwasanya disebutkan beliau adalah ahlus syariah wat tariqah wal haqiqah. Paguruan kita dan bagaimana, dan pun jua guru sidin Syekhna Muhammad Saman Al-Madani, beliau adalah ahlus syariah wat tariqah wal haqiqah. Syariatnya jalan, tariqahnya ada jalannya nih, hakikatnya kuat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limbah itu pang hanyar jadi wali. Hanyar jadi wali. Makanya mimpi malam pertama kada kawa masuk, mimpi malam kedua kada kawa masuk. Kenapa? Memberikan isyarat, memberikan pelajaran bahwasanya menjadi wali Allah Subhanahu wa Ta'ala itu butuh proses. Butuh proses. Dan wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala ini ada nang masyhur, ada nang mastur, dan ada nang masrur. Ada nang masyhur, nang terkenal, ada nang mastur, nang ditutupi oleh Allah, dan ada nang masrur, nang dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun nang masyhur, kita nyaman haja memuliakan, nyaman haja kita maambil berkat, ya kada? Kelihatan bahwasanya sidin itu adalah wali-wali Allah, bahwasanya sidin itu adalah kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang yang dekat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi amunnya nang mastur lawan nang masrur ini nah, nang ditutupi oleh Allah dan dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, takutannya kita katulahan lawan wali. Asy-Syaikh Abdullah Bajal Haban, Asy-Syaikh Abdullah Bajal Haban di Tarim, Hadramaut sana. Syekh Abdullah Bajal Haban ini di sebelah daripada Masilah. Masilah itu keluar dari Tarim belok kanan, kurang lebih 5 kilo amun kada salah. Belok kiri ini Masilah. Nah, kalau sampai ke Masilah ini melalui kuburnya Abdullah Bajal Haban, Asy-Syaikh Abdullah Bajal Haban, wali min auliyaillah. Sedangkan di Masilah ini kuburnya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Abdullah bin Husain bin Tahir. Yang pengarang apa? Qasidah Ya Arhamar Rahimin. Qasidah Ya Arhamar Rahimin. Al-Habib Syekh Abdullah Bajal Haban adalah wali daripada wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Prosesnya sidin nih menjadi wali adalah karena sabar lawan bini nang panyarikan. Adakah nang sini nang beisi bini panyarikan? Karena sabar lawan bini nang panyarikan. Panyarikan bini sidin. Ini nang mastur lawan masrur nih, nang babahaya. Iya, tadi jar kita, amun wali nang masyhur, katahuan aja sudah. Ya kada, katahuan aja sudah. Nang dahulu kisahnya wali-wali itu bisa tarabang, bisa bajalan di banyu, iya kah? Bisa menyembuhakan orang garing, meniup banyu aja. Ayo. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bisa memastikan bahwasanya anak orang ini lalakian. Lalu kaina sakali lahir babinian, haru dibungkus sidin, ya sidin bawa bulik, di rumah aja membuka, sakalinya berubah jadi anak lalakian. Syekh Abdul Qadir ini masyhur kawaliannya. Nang mastur, nang dirahasiakan, nang ditutupi oleh Allah Ta'ala, ini nang berbahaya lawan kita, nang berbahaya lawan kita. Kalau pina katulahan lawan wali. Makanya pengamalannya husnudzan billah wa husnudzan bi ibadillah, wa husnudzan bi ibadillah. Kalau pina di rumah ada wali, nang bini menghormati laki kalau pina laki wali, nang laki menghormati bini kalau pina bini wali. Syekh Abdullah Bajal Haban ini, Syekh Abdullah Bajal Haban nih. Suatu malam, suatu malam dikancingi lawang oleh nang bini. Kada boleh masuk. Maka musim dingin. Kada boleh masuk. Bulik dari baibadah di masjid, hari sudah lewat isya, ya kan? Lewat isya. Sakalinya handak bulik, lawang bakancing, lalu baketok ai. Umanya, jangannya bahasa kita nih, tatah layap. Umanya, sakali manjawabi, "Guring sana." Pos kamling lah. Jangan guring ke rumah. Uma. Bakatok ai. Manya dingin, manya ai dingin. Musim dingin. Musim dingin. Eh, sekalinya dibuka lawang, sekalinya nang keluar bantal lawan selimut. Uma, bisi bini kayaknya. Dijulungi bantal lawan selimut. Tapi Syekh Abdullah Bajal Haban adalah orang nang sabar. Ayu ai sudah, ampar tikar, andak bantal, gulung selimut. Dah. Gulung selimut, guring. Malam semakin larut, sampai tengah malam semakin dingin harinya, kada tahan lagi. Tahan lagi. Handak bakatok, kalau pina semakin sarik nang di dalam. Melihat ke atas gunung, ingat di atas ada goa. Ada goa. Lalu naik ke atas, berjalan. Sesampainya ke atas, ternyata di atas, di dalam goa itu tadi ada tiga orang nang beribadah. Tiga orang nang beribadah di dalam goa. Halo, assalamualaikum, ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Bolehkah ulun menumpang? Silakan. Silakan. Dan nang tiga orang ini asik beribadah, Syekh Abdullah Bajal Haban di sudut yang lain. Semalaman suntuk beribadah, nang betiga nih semalaman suntuk beribadah sampai subuh. Lalu sembahyang subuh, imbah sembahyang subuh, waktunya sarapan, waktunya sarapan, lalu ujar nang betiga, "Ayo, giliran siapa nang meminta makan hari ini?" Qur'ah bahasanya, qur'ah, baundi, diundi Adul, Ijai, lawan Junai, betiga. Kuncang, oh, sakalinya giliran Adul. Lalu ujar si Adul berdoa, "Ya Allah, berkat Syekh Abdullah Bajal Haban, berikan kami makan pagi ini. Berikan kami makan pada pagi ini." Imbah baucap nang kaya itu, imbah baucap nang kaya itu, "Ya Allah, berkat Syekh Abdullah Bajal Haban, berikan kami makan pada pagi hari ini." Sakalinya gugur makanan satalam, roti lawan cacapannya lengkap. Ah, ya Allah, luar biasanya. Satu dulu nang maulah sidin takajut, makanannya langsung timbul di situ-situ jua. Yang kedua, yang pertama dulu nih, nama sidin nang disambat Syekh Abdullah Bajal Haban. Jar Abdullah, unda tuh. Makanya wayah ini model di Tata Kayup nih siapa walinya kira-kira ya? Hah? Juhri kah? Mahmud. Mahmud. Kamu kada tahu ai. Berkat Abullah namanya. Abullah kada tahu di sini sebenarnya. Nah, mastur nih. Mastur nih dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imbahnya angkat tangan berkat Syekh Abdullah Bajal Haban. Turun makanan. Lengkap roti lawan cacapannya. Apa cacapan roti? Bah, macam-macam. Ada kacang, ada halwa, ada saksuka. Tahu lah pian saksuka? Ada tahu. Pokoknya nyaman habis nih. Lalu Syekh Abdullah ini bingung melihat keadaan yang ini. Lalu berkata, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Fadhal ma'ana." Makanya bahasa kita, "Ayo makanan kita." "Kada, ulun umpat betakun aja. Anu, ulun tadi mendengar buhan pian berucap lawan, atau meminta lawan Allah, bertawassul dengan nama Syekh Abdullah Bajal Haban. Orang mana itu?" Jangan bahasa kita nih, orang mana? Oh, kada tahu kita. Ikam kada tahu kah lawan Syekh Abdullah Bajal Haban? Ma'rufun, masyhurun indallah wa majhulun indan nas. Masyhurun indallah, dikenal di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi memang kada diketahui di sisi manusia, di sisi manusia. Abdullah Bajal Haban, saking kada dikenalnya di sisi manusia, nang betiga nang bertawassul lawan Syekh Abdullah Bajal Haban ini tadi kada tahu bahwasanya Abdullah Bajal Habannya ada di higa. Ini, ini. Allah. Ya, Syekh Abdullah. Lalu bulik turun dari gunung, bulik sampai ke rumah, sampai ke muka rumah ternyata lawang sudah bukaan. Begitu sampai ke rumah, masuk ke dalam rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ujar nang bini. "Ah, pinandukah sudah pian lawan diri pian siapa?" Ujar nang bini. "Pinandukah pian sudah lawan diri pian siapa pian itu?" Ternyata malam itu adalah Allah Ta'ala handak memberitahukan kepada Abdullah Bajalhaban tingkat kewalian atau derajat kewalian, derajat kewaliannya. Sedangkan bini sidin lebih dahulu menjadi wali sebelum Abdullah Bajalhaban. Nang bini wali, nang laki wali, tetapi mastur, tetapi kada diketahui, masrur, dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bini panyarikan, kalau pina ujian. Ya Allah. Lakinya jadi wali atau lakinya panyarikan, bininya jadi wali, bisa jua ya Allah, bisa jua. Nah, tapi nang ini ni nang bahaya. Inggih. Kadang-kadang di rumah nang bini ni betagih macam-macam, nang laki pamalar sama. Nang bini betagih, "Wah, nya tukarakan ini, tukarakan itu," jar nang laki, "Duit kadada, duit kadada," padahal ada ai. Akhirnya nang laki pamalar, nang bini manyarikan, sama-sama jadi wali jadinya. Guru kita, guru kita nih, Guru Banjar Indah bakisah. Bahwa karamat dan kemuliaan yang dimiliki oleh guru kita, Guru Sekumpul, adalah beliau termasuk wali yang martabat dan kedudukannya adalah bubuhan sahibud darb. Sahibud darb. Apa itu sahibud darb? Bila dikiau datang. Bila dikiau datang. Sahibud darb. Arti darb itu apa? Mendatangi atau memperdapati lawan nang dikiau, nang mangiau. Ada kita wali jua pang, sahibud darb jua, tapi darak sana, darak sini. Bahanu ka hulu, imbahanu ka hulu ka hilir. Guru kita Guru Sekumpul. Lalu dalam suatu riwayat yang dikisahkan oleh Guru Banjar Indah. Guru Banjar Indah ni handak bulik dari Jawa, batamuan lawan Gus Dur dahulu. Lalu membawa, dititipi oleh Gus Dur surat, sampaikan lawan Guru Sekumpul. Aku batitip lawan Guru Sekumpul. Siap? Hah? Siap. Lalu bulik ke pesawat. Limbahnya di pesawat, di atas pesawat nih, ternyata batamuan lawan cuaca buruk di atas sana. Pesawat goyang. Bah, pian, amun sudah di pesawat, pesawat tu baguyang. Kada usah baguyang, inggan bahantak sedikit, imbah itu normal. Nang bahantak tadi, nah, asa pakuan mati dah. Kanapa? Merem kada kawa, basinggah kada kawa. Di mana basinggah? Amun sudah di pesawat nih. Ada di Banjar tuh, orangnya sugih, tapi kada wani naik pesawat. Kada wani naik pesawat, kanapa? Pikiran sidin ya kaya itu tuh pang. Bilanya gugur, kada batahan hidup lagi, pasti mati. Nah, guyang, guyang. Lalu ujar pramugari, kita sedang berada di cuaca yang buruk. Cuaca yang buruk. Lalu ujar Guru Banjar Indah, ujar Guru Saifuddin, waktu itu ujar sidin, aku batawasul lawan guru, lawan abah guru. Lalu ujar sidin, kiau berait, "Wahai abah guru, wahai abah guru, wahai abah guru, wahai abah guru," kiau tarus. Kada bapagatan. Dan memang tawassul itu lawan orang nang kita kenal itu lebih cepat. Siapa nang kita kenal kewaliannya, nang kita tahu kewaliannya, itu lebih cepat. Habib Musa Al-Kadhim Habib Musa Al-Kazim bakunyung di laut, di pantai Mukalla. Di pantai Mukalla. Mukalla lawan Tarim itu jaraknya 6 jam perjalanan babis. Asik-asik bakunyung, ha? Sambil berjalan di tepi pantai nih, sambil kena basasar ke dalam lautnya. Ternyata ombak ini menarik lawan sidin ke tengah. Imbah ditarik oleh ombak, lalu seakan-akan hendak tenggelam, lalu bakuciak, "Ya Abu Salim, ya Abu Salim, ya Abu Salim." Siapa Abu Salim? Habib Umar bin Muhammad bin Habib. Anak sidin Salim bin Umar. "Ya Abu Salim, ya Abu Salim." Lalu pada ketika itu Habib Musa Al-Kazim model kayak pingsan, setengah sadar. Pas sadar nih, sudah ada di pantai, sudah ada selamat, sudah selamat dah bahasa kitanya. Pada saat, pada ketika sadar, waktu itu sadar, langsung berganti baju, langsung berucap lawan kakawanan sidin, "Saat ini langsung ke Tarim kita. Saat ini kita langsung ke Tarim." Dan itu malam Jumat. Malam Jumat. Lalu jalan sampai di Tarim jam 10 malam. Cepat mobilnya. Jam 10 malam di Darul Mustafa tuntung maulid. Sampai, lalu naik langsung mencari, "Mana Sayyidina Habib? Mana Habib Umar?" Lalu ujar bubuhannya, "Kenapa, Habib? Kenapa? Habib Musa nih, Habib Musa Al-Kazim nih pina kipuh mencari Habib Umar." "Kada, Habib Umar di mana?" Jar bubuhannya, "Di maktab wahai Habib." Di maktab. Datangi di kantor sidin. Sampai ke kantor, kada lawas bubuhannya mahadangi di luar, kada lawas keluar pulang Habib Musa nih. Lalu ujar bubuhannya, "Kenapa Habib Musa Al-Kazim?" "Tadi sore aku melihat dan aku merasakan bagaimana karamat dan kemuliaan Sayyidina Habib." Apa kisahnya? "Tadi sore aku hendak tenggelam, diseret oleh ombak dan aku bertawasul kepada Abu Salim. Pada saat itu jua beliau datang dengan jubah hijaunya. Dengan jubah hijaunya menarik aku dari pantai, sehingga menarik aku dari laut, sehingga aku diselamatkan oleh beliau naik ke pantai." Ujar bubuhan nang ada di Tarim. Kejadian itu pas Al Habib Umar sedang mengajar di Musholla Ahlul Kisah. Sedang mengajar. Pada ketika di selang-selang di tengah-tengah mengajar, pada saat itu kebetulan Habib Umar ini pakai jubah hijau. Di selang-selang mengajar, kenapa Habib Umar ini ketika menjelaskan ilmu, menjelaskan pelajaran, tadiam. Begitu tadiam, imbah tadiam satumat, lalu mengibah lawan apa nih? Mengibah lawan jubah sidin, keluar pasir dari jubah sidin, pasir-pasir pantai. Ah, ujar bubuhannya, ini kejadian yang luar biasa. Seakan-akan Habib Umar bujur tulak ke mana? Bujur tulak ke Mukalla yang jaraknya 6 jam perjalanan kalau pakai motor. Saat itu jua Habib Umar mengibah lawan jubah sidin, keluar pasir. Ini Habib Umar. Sedangkan guru kita Sekumpul dikiau, "Abah guru, abah guru, abah guru." Saat itu jua dilihat oleh guru, abah guru Palima, melihat lawan abah guru Sekumpul datang dengan baju apa nih? Baju kaos, baju kaos, kupiah jangang, tapih seadanya, malukupi lawan sidin. Malukupi. Begitu dilukupi oleh guru Sekumpul, kada lawas pesawat itu mulai tenang. Pesawat itu mulai tenang, santai, dan sampai turun di bandara kita, Samsudin. Imbah turun di bandara, kadada lagi jar sidin tujuanku kecuali ke rumah abah, ke rumah abah guru. Begitu sampai di rumah abah guru, ternyata abah guru sudah mahadang di muka lawang. "Apa, Din? Apa, Din?" ujar sidin. "Apa, Din?" ujar sidin. Kisah abah guru nih, abah guru Palima mengisahkan, "Apa, Din?" "Surat, Bah ai, dari Gus Dur." Ah. Handak batakun, "Kada usah," jar sidin, "kada usah batakun. Nyawa kiau banar. Nyawa kiau banar. Unda waktu nyawa bakiau tu lah di WC. Rahatan di WC, karena nyawa kiau banar, ya kada sempat lagi nang bebaju, iya nang pakai baju. Baju kaos, tapi seadanya, maksud seadanya tuh bilang handak pacul. Ini nih sama kejadiannya, bubuhan sahibud darak, bubuhan ahli darak ini, bubuhan ahli darak ini begitu dikiau saat itu lagi hidup, Guru Sekumpulnya lagi hidup, Habib Umar lagi hidup, dikiau datang, dikiau datang. Cuman syaratnya yakin hati kita bahwasanya beliau adalah wali Allah, wali Allah. Pun jua rahasia malam ini sabarataan. Kalau kita handak mendapatkan keberkahan dari acara tersebut, handak mendapatkan rahmat daripada acara tersebut, handak kabul hajat dengan sebab acara tersebut, acara nang kita adakan pada malam hari ini, kuncinya ujar guru satu. Kita yakin bahwasanya nang dihauli ini adalah wali Allah, wali Allah. Amun kita kada yakin, jangan harap dapat rahmat. Amun kita kada yakin, jangan harap kabul hajat kita. Amun kita kada yakin, jangan harap kita dapat keberkahan daripada acara yang kita adakan pada hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rahmat kepada kita seberataan. Allah Ta'ala mengabulkan hajat kita seberataan, memudahkan segala urusan kehidupan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita. Begitu jua dosa ibu bapak kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran tetangga kita, dosa keluarga kita serumahan sabarataan.